Игорь Игнатьевич Николаев, Конституционный суд судьяда, Харьковтағы юридический институты бітербіде, орта халыма мене халас мирный город народный судьетнан улелебіде, святителі Накенти орденынан Российская Федерация судын системадығар үтөтінің 2 степенне ахметәлінен наградыламыда, хунтар онна таттыл устырын бачотта холықтағы. Игорь Игнатьевич, бұл біреге, бұл бері халының раз тема бартер кепсетен элегалитетін асты өтмені еңгітті көрістім да ғаны суд туғынан, судья туғынан, сокуон туғынан кепсет пәккәр әте үксін Колоковскай, үксін болында репрессия сүппіт бігі жоннор бұт, чулу жоннор бұт тұстарынан, история туғынан, литература туғынан кепсетен бұт. Гынан барын менен биографияған көрдім әпті. Хоту тиенгін орта қалымаға судьяған, онтан мәңа қаласқа народнай судьяған, онтан кем яған мирне гети яған, оны дар онны да көрдіққа, мен көрдіққа мұна, отан хоту дойды бол, хоту дойды. Онтан мәңа қалас дейін, бәле сентраліне Якутия дейін, онтан мирне гети дейдіққа атыны мұқтар отылырғар, онтан кәндіке әнеті бір қоғынай суд, оны ол бұячыта болаған, бүтін Россия президент анағынан, кәндіке конституционный судқа бұл өлі ежіған. Оның ән оққар биографияр суд, судья ден, асуставляйши правосудия ден. Бара тұрар емет, әпті. Тоқ ден бар, обычное право ден бар, өпті, обычное право. Етен обычное право ден, онна писанное право ден, екендер бұсаға история тігар, нұтча ғоздасты кире ғыттен, саға история тігар те, бәбәдерін кітті, хандыра сөпсөз пөтөк конфликтке килбит түгөндөрү бар. Обычное право деген хакылытын хурулу батак сокон деп кылып. Давай так эти писаны законы это хурулу токоннар. Ал гынан баран этикке хоконнар төрүттөрө бир. Давай да кабы тыгынчандан хылларга ки хаймак общество та хайдыта ол түмүгөр жоннор общество государство кадыр сыгыннар қаянда аны сағыланан, нормаланан олар докторын әрі кейі аймақ қайдар. Оны ол обществы күғырар. Ол әлігін кенлер антагонистер бол батақтар. Ола Қарабастағыттан бір ғылла құрықтақ хоконнар. Тойыда қына кейі аймақ ол хұрылы бұт хоконларды иннелеріне дағаны. Первы бұтнай дағаны обществы ағана, ородовой племенной ду обществы ағана хим бір туара нормаларынан сайдар. Орта қалма өлі лиғырыттақына бір мұдырай бағайы оғынны рәппіті. Жақы көнден мен күріе қаға дейін өгін. Күріе та қаға тауы кейі қанан хатаны ағай қолы бұр сүйіхіні кейі күріеннен қайыр, кейі кейіні қоғынынан оғынна арас бұрабылаларынан қайыр дейін. Оғыддық жәке әбелі кейіні ахарабар батқына қаддары бәйбәнігі тахатан ұйылығын бір қол орыр иннеттен жәті арас нормалар ұлықтан олдар. Әнеті ол абышнай праветі құрылу ата құқының болдағына ол бұр білі ол обшестуаға обшачалы веческе ғыннастырден балдар, кей хаймақ төрі өттен қаннығы мұғыттан тұтылуға ұлық, кейі халғы хайдарығар, әтәңі ол орырығар қалбаңна ават етінді бұрабылы құрдық, кейі ол иддебілері бұғыдынан толыр бөкі, иттен толырар етінді ғыннастар балдар. Қаны іте зоқуындағаны, хұрылуы тоқуындағаны, хұрылуы атақ оқуындағаны ол ғырнастар қолы құралдар. Ол әлігін болдағана жа, іте қолы бір хұрылуы атақ оқуындағаны, табы үшінай права бұт обшестуа төхі айдылағыттан, төхі үз культуралағыттан, сиере туыма төхі дүріңеттен, төхі ұрақтан ехереттен, төхі күйіскі айды бұтыттан ұлған тұтылықта. Бұл әвескай бұл астен әппәппін, олғынан баран үтір ақтағыда ғаттан, бұл әвескайда бұл асыны бігер кәтереті, бұл бәет ұрыт ұқуыны, ұғыт ұқуыны ұқ, ұдарыстыванна істені білбәт, ұлыған культурата итәғәлі ұқ. Дейкайан адағы мұғы бұл нұшалар кәләннер, келлері ұқуыннан, келлері ұдарыстыва, келлерен, хайынларан омығы ұңыр бұл бұтты. Келлер бұл ағы ұстарынан, оны бес ұстарынан ұғылан оларар бір ұмыға бол бата әтілерді. Оны тінне біліңе де ұлыған бай мөк көрді тұр олар. Бұл хақалар ұлықта ұмық бұтту, келі ұмық бұтту дейді. Тінне аттан Анатолий Игнатьевич Google әп мен түгір хөбілі әбін, өпсі әбін, тоғайты қакене тәрбейі ұлықта ұмық бұтты. Ол ғынан баран бігігі манна
Аптоктон үвеске бол батак арас келио муктартан таңыллан имен нахақа хергер бу беле кочуол код бу хорон код бу харыллан катарыллан омук болан таксып. Ол алеген биге история бутман накалан үвеске хәмметеннән хагаланмат. Биге история бу каста тыгынча хылан арат төгәри татты лагаттан ите Түрскәй империя хагаттан ите Чыңгыз хан хагаттан улу кочуол империя цивилизация тыгар ол Сиеддергер томнарыгар, ол хоконнарыгар, ол хударыстваннагар, ол олоқко көрүтүгер терегер битбеги хурулуба та хоконнаты бит. Ол алихин беги онно кайдылах сиери томы кыта анактык туту хурумук болгон. Онно кас бийде агуунаы, онно кас тагуун түмер колор бу тоёну хаден каңаластадды. Каңаластар бу хакайрын үннөн баһлан олорар кемнерегер хим бир хуту хокону баһарар. Бу оны кеспеттөннөр эппе катаддар былас бар болан беги бу нуша хукунун хүддөктүргөн дылымып. Онны те бу хака херин өреппит учун айдар даган. Ол ана кел хүддөт умуктаны бу аяннеттара хүддөн хогон хурялдар. Бу хакалар каннык томуктан уратын сүхүк бу хукуну бастыр өтүктүр жоннор ден. Жал кенлерге хамай номокка жоннор ден. Хуккакиден хутукай бекеден аны каз бо процесс катагына ай үңсөн хуттаны хеллерди олата беги болланы ол ол культура бегиттен аддеттен анараттан келбите келбитин тоолур аны туран болланы беги оно итегайет битин онна бия худа арыстыван нас бластен күчтө койду бил нуча келендин олок сой бутун көддөр ите очо очо телдере тейт во бу аннар архив пукор биттере сага جونا هام البق امسیلر بابل امسیف ترجن. آنو خدرا سگا جونا به امسیو قصیر تو را که هان خرختر دامو کردک هن ریپا جینم باید نتنه ترگینن که نه هوتو هکونو بیلرین آنو سرکستر داغ پولان آنی گزداست وای تغییرن دکاستر بود. آن نکته هوکا هکونا البق امسیو کی داره جون برابن آل قنریتی هندو یخسندو و به تریتی کپکاسو مکترن کدک کرو و کرو نمیشتمرندو Evet, erkeğine ölürün, yeştehinden bol bakka tuğunan, hudarıstıvandan birer getirildi bir tokuğunundan kırcığın bu lahatıra boğmuk haydığıtın tahama oğlu hanım kıldır. De, Rimskay İmperiyet'ten kelbit sokuğundan. Anlıga, yüzde içe bu. Onda kelbit sokuğundan bu. Ondan Rimskay İmperiyet hakattan, tüm bulurgattan kelbit sokuğundan nuca zakanı da açtı vatı erkeğiyen. Ol bu onda saka siyerin tuğumu gitti, abı şeylerin gitti, söptü beherin kırdırır diyen. Onda kelbit sokuğundan. Конфликт хоккене. Он нукта этака бо беге юридическа юрекка веренер жол амбастан хитей дебет окпут. Коловор бу закону Хамурапи ден беге эре бит 5 тынчы хылын эролор бут рактагы бар. Ол закону Хамурапи беге 1 семестр булган токкор веретти. Аттан жегенен токтаны хымысла окурдук. Ол гынан баран же бу кеха билеп битимди. Кеха махайдытын бу туга пирамида кодду кайдар ба. Ол чыпчалы бүгүн хоконнар ден. Yol alayım vallahi en kihal makayda kayda nispetin hukunu hukunlar kayda kayda nispetlerin yürüyüz bir hıtınan üçü gedi gödü evap vallakın en cigne yürüyüz bol bakın diye. Yol alayım bir hige eti nukça hukunu gar bir hige ol ediyimiz kaypara ve Bizantiyen önge kelbite diyen bir hige bar. Ol gınan baran nukçalar gemiye atın hukunlar bağlılar eti. Ol olur Pravda Yaroslava Mudurova diye. Ola mühürullu bu tokun. Аны туран баллагына хурулуу токон мучаларга те ардыннан нөгө ардынскай империянын өңөрөлөбөт ясы Чыңгыз ханы. Тоо такана Россия ны государство болбу дегенен арда болгады. Тоо такана нуча централизованное государство така ханда хугаты. Киевская Русь, Новгород, Суздаль, Владимир Барта тустугунан княжестволор бейлери тустугунан бырабылалак манны Он омуктарынан да атыннар эти. То это кете бетере Волга же көттө угрофиндер, котөттө помордар, огрөттө славяндар. Ону хомоголон бир хударыстыган орон бер биз оло тоярда бар. Ол ологорун ол бира кени олокто бута баллана основасына биле ясы Чыңгыз ханы ден. Чыңгыз хан хукуннарга ологорун бу хударыстыган үс кетет. Эти кемин хандыктаганы улуу херийит Чыңгыз хан империясынын көддөк кене наследиети хуннук турбатага. Тоо эте кене кене хукуннарга терегерер. Ол ясы Чыңгыз хана ити территория тегер ол эне Средиземный мораттан тихая кияңга тия бүтүн үтө ол хукунун халаллан олор бут. Бир хукунуна.
Олон но телегаран ете нучагос дарствуат вескавите, олон ли но снова те со олон тонете. Олгана ма булыр булыргаттан Византия нигит тевесте, онна те урук кинестер юксөлөрө вариактор, онна кергеттер юксөлөрө Византия знатна дамалар этилер. Аны турон кочовой тамыр быттара ден юксөлөрө эме беле политическе бирок нүмө беле хайдылак өттө кинестер юксөлөрө беле кыпчаканна этилер. Онна печенек. Итерлер ди токен. Христианство, православие, христианство, православие там саха булырга итегалин кыттеме сөптү бере элбегат эген. Ол ен бастан бастагал бит казактара нуча жемле проходит старын кытта өйдөрөтлен. Очо дим эне дергенен хокуну түгөремие алты хыбары болду олар. То это кана беле хака түлгөн гылым мыта деген ки онно хокунунун уже халайттарын олорор ба. Хурулду ата кара. Олгана ман нормалар үксемай кылыр ба. Ол эле кини кини тухала анкөт дайды. Колобур жол каннере биле кыргыз сүйөтүн кемин курду кемере келен бытыгынын өлөрүнүн тууман тыгын бытжан олорорун кедете иген ударысты көмүскүл боллаган. Эн хобу хокунунан каккаланар боллагана. Каннер үксен кыржык кым булар боллагана. Мие хордук тухала актен хакан кейте кете улаханын курду кете койду. Ахыраз өйдүр бу бетин быгадат. Бир каттын өскүр. Тантан кини тенник были обычные браво, браво кустяй, он все твери мировой для того законодательства, ну что-то законодательство, то он ну гюскюри, то он ну полный. А ты мим были вне, а ты ну мог торга, сороко дерга лок, эти сердера туом нара, обычай дара, дара на алро лок законодательство, то лок тебе твои спят тебе нарва. Эльбекко. А. Алганам баран коловур, эти мим барени мне питим, он бегает гетевин, бо хакаман на то ходу вескаевитенин. Основной массата беле хүрүн күчтөрө каңаластар токтор болду түддөр. Ондан тагоздарство на стадиондор. Олорун ол хокондорун төхөдө хурулуп атаган эни жекелерлер онда ол хокондору халгы бара турар. Онда хака сиере тома ден болус күчтө. Онда те хака холобор те кемлионардо да Винчи да кенеге тигер хурярынан эти христианство основной постулаттары языческа итегалттан улахана тыттара оқты. Тоғай тақына баллағына білігін бар официальный религиялар, білден тұрар ол итегалге терегарелдер, бұлыргы береваннеға, онда тоғақ білі бастақ итегалге, олғынан баран, итеки хай бұты итегалдері. Қантанда кемді аны кенлерге ағылан бер бәтаға, манна білі өддөк жонлар, онна Блас жоннору бу жоннору бүлүгөрөл бакыхини кайдакынан блас кабас беренлери бит, кайдакынан өйдөрүн ханаларын саахылы бит дегендер. Жемие били барын бихи кеппи эппит обшачылы вечаска сыян настарттан тирегаран ити библия хурулды. Кихи хуруй да, таңара хуриен төөт бүкума ата буатак. Ол боллаана же били өл хылла кихи уопу туур улуғуран ухулучу дө жоннор манны кыннак бытына Жон ана ата сахыланар, былаху бастыр, былаху истер, хокуңа каттырар жон болуктары деген били, хокууну күйсөттүнөн тохутан билиндер итаһынан, өссеки хини өй сана өттүнөн онно онылынарга белемнир бытагал айыллар. Эти Бертольд Брехт деген атырбыт немес драматуру бар. Ол ки Кавказский мелодий круг деген пьеса тигер, мировой судья бар. И это Отын бұраған әспетін, атын дақтарылам, иетен оң орын тағарыр. Төріппіт иеті, бірақпіт иеті деген кілін, мен оғым, мен оғымын ұлықтақпын дейір, онында иеппіт иеті, бербет, оны деп мировой судья барылар. Еті Кавказский меловой күріктен аттыр. Бұнды мелінен күрік оң орылар, отты тұр, оны тұр орылар, тұр орттарар, ол мировой судья, оны берлейтін, иеппіт иетер берер, берлейтін, оны Төріппіт етер бер, оны тардың дейді. Кем бәліттер тарданыл бұд күстәк, тарданыл бұд ол оғыты болуған. Дәуін тардығы оғыты болар. Онда кем еппіт еті тоқтылық, оны оғытын елейті бұстарын көрбітін ұлан тұлбаққа төріппіт еті күстке тарданыл ұлтан берілді. Оны мировой судья төріппіт еппіт етер берінген бұхарын ұлынар. Ол рас Суктаргенник түгендер бар болуктар септи алыбыр. Бул көчү. Худия даганы суут даганы. Правосудие хамай тек туга вердигин хамай тек хыла туйде. Установление справедливости.
Олата күрдік болаға тақтақын, онына бөлі сиері болаға тақтақын, сиердіқ болар. Онына болағына әтәдді. Судья руководствуется законом и своим внутренним убеждением. Она туран болла их көттіттен состязательные стороны. Оны жаян бір веккелігер ол әбәтіне тұғақ кумаға ғырулы бұтынан бол баққан бәян ол бірдегі тахар еңіндігер ән убеждені әкәл еқтәкін. Бұқ кекеттен қайата ордық иенігді, ордық чоғағы ідді. Ол өттігер кені бұғарар. Ол сәті бұл прямой сұлушай, манна сұлужна етет өттін. От осай хоконы бұғарыға итінтен ордың мудырайды кеге ұрйоны бәу. Амай хокон сұтын чақчой дүр кейтін ұрйар. Мен күджігі оны справедливі ұлықтыға тақтақ. Қаркапқа бейгені бір ұлу профессор Бажанап төнеріп біті. Марк. Марк Бажанап. Ол бейдеп біті. Жизнь настолько многогранна, настолько масштабна, что его рамки закона загнать нельзя. И вы обязательно встретите случай, когда не сможете подобрать закон к какому-либо явлению. Тогда забудьте все, что я вас учил, чему учил, а руководствуйтесь здравым смыслом. А, тогда потом вы сами удивитесь, как этот здравый смысл совпал, не может, может и не писанным законом, а непосредственно, но с принципом закона. Хаддахтаны сергеп төсөп болгай. Анан хокон бүгүн карап. Аны тогоны сылларга мискавагы мошенничествонун массавый явление болгой. Ол кемне улахан проблема агир харыттак бит. Тоо этакына по букве закона мошенник всегда прав. Тоо этакына кеддеттен белемненер. Белемненен кейин албындырга белемненер, оны боростой обыватели албыннан бер. А по закону он прав. Чекир биден пылесогунан Жөмбе оны албынна ауыттары. Агрессивный бағайы реклама ол оңыронныр. Хақаты өтін кейт әйті ғайымты. Жәбіман ұллақ бұна бұрынар еппіндендер өр қағына атылы алылар. Оң кені үлі баттан ұлбыт, төбілігін қатшытын бер біт. Кенені кемді күйілі әбәтік, барыты доғыр болынай. Доғыр бәхет толыр ұлықтақ ден. Мен доғыр дастың, өбілестің бәхет толықтақын ден. Бұроде позақон ұнық. Доғыр ден тұғы ден. Онны тұғық ден. Добросовестный сторон предполагается. Олата договор тверсиге кимде кими дал бы ныга тавакка и кенче ехене хуэлла хорукта договор тверсиге. Бөтте деттен ал бы нары договор тверсиге. Ол он то нискадиганан нарушен были главный принцип договора, нарушен были добросовестность сторон. Ола лихим баллана бу договор хоконна яхвакти. Быхар бупы. Вроде по бумагам, по закону, кем хеп курдук. Оно валла хитинде гулара танки хи бахарар. Хокону бахарарга худюя интеллектуальный уровень иттан. Кене профессиональный тахым иттан. Джон дилгата, мөккер дилгата, нахаллохан тотолукта. Орден святителей на кенте. Хеп. Улата, ото святителей на кенте, бихибилер битнен тангара кейте, бире тергедлы туох. Православный и так далее христианство, не тилдер бит американнан, бо Россия днен, агахири горсовенна, оно ханан келене ехать не горден келериджем, интерьерге. А то мин ханы ихпар, кине и так далее нагар, бо арас кромуктары, атаваста болгахи дяромуктары, көмүскәчи, карастачи, омуктары иккардаларыгар уопсайтылы хатам буллары, Тугар бо хайыс катыгар на хаулаган үлелевек ке. Ол таһынан, конечно, кене биле таңыр үлехетин бүгүтнан бу итегали эмне таргатар. Ол гынан баран итегал кеннигер хамай биле общечеловеческе гыннастар. Кейки яха кейли сыган наяктак, омуктан кейки ина тагасты хоктак. Канны бара ромук тең бара аптак ден кенете колор библияны хакалы бергөттетен. Хакажонун бу итегал гара калан бол бакка бу эгин учалары гытта Биттен еттен убедигінан, ано онны олар казақтарым анна, халаян олар исправниктарыңын барларын еге хақаларға кейлі сығыннағын. Аляскаға бұ индиэстерге, эскимостарға кейлі сығыннағын. Осай барыта бұ
бу итегал мөңгө онна кеге опса чалып жаскаган настан мөңгө кейли сыгын олоктагы кеге онна валланы те комиссия президентинен Иван Кириллович Демьянов это кене мен бастан согыдан то ман берен он эпте бу гуманизм де о муктарик кадалыга кейли сыгыны олоктагына мен эгин он эпте ди ханы тан багарете сыгырым болу Алганнан баран эти үлөлөбүтүм токары алалым матагам. Колобор беле сууттен баллат вакты. О судиттен мота ара судиттен. А. Коринон натар. Ара судит. А не судит. А. Аттан эти беле архитектордор токтора байлак пробеллары. А. Бир ковну хут биенин символун кодугу өттөр булак бышка татура. Этине алалым маппын оно Эти талянкор бүтүм даганы биле оң оллаң албыт олар патылар дегенден боллагына бу кехикөт дүгүн көмүскө табаран эген ол булак бышкатын көрөм баран сомнения да кирек бат. О, репрессия тема туду. Онду көрдөк буна үксүлөрө саамай чулуу жондору юристтер биттер. Өтө колобора ким күлүмнүр, күлүмнүр деп болдун, этип Павел Ксарафонтов болдун. Онда хамай ровнети юридической бу простор бастан өйдөрө алар кийрен ол түмгөр дагыны өйдөрө пресиат өспүттөр диен төбүрүс көрө билүүсүе норокка бу көрө муктар годду ити туга кымат жоңго тугала революция бу оңор бутел бах алганан баран хама күз көсө мен нучонору тогорогуста дияны бүн тогайда кан нучонору ата бу же почти тыгын чагыл кереңе ананы лите иттегаде Böyle umuk söğeye bu. Hmm. Ol söğeye yitilen, böyle bağlıır, köhülür, öyhana, norokke herge bir yerer, hiddir, küs, barıda bar. Ol arana küştek, valla onu umuk küştek. Ol bu hıtla, ol arana tabi valla ana bu yokta herbülü sötün tümüger, horoğa uruz kallanır, horoğa umuk heriger kürür, kalbı ta represiyle ne alır. Ondan valla ana üst tögüllen töktürüyen duran represiye, huatugar, Bu umuk hamı üç ödenler emi oruz kallanıldı. Hmm. Anı turan bollağına tuvaq böyle heri emi naha ulaşın oruz kallanıldı. Hamı umuk çulu canın huakkanına adı. Hmm. Ola lehin bollağına o gün ammarın haka heriger toğudduk. Irılaq tıgılınılları diye taqqa böyle bu hennege hennem bıstar dendi. Hmm. Ola lehin bolla bir heka Он эли таң адды эскү хаты хыртта гади. Маха чарас болла гади. Колу бир эти үй торгу таллар да. Олор гуйдан өрүмөтүн манары латот да котору көк үй төрөт да алар. О годдо пелеген Россия норотун бүтүн үтүн нар беле тугун өрүмөтүн сараланы латот буттары латот буттар ол төгөр көк үй төрдү та бар. Огана мон норот искү хана улахан. Hem bir hangattan hanga eliten üyeskete turar, hangatta hanga tuvak uhulut çocuğuna tahara turar. Olgundan baran uhun hasta töktürüyen turan anan huakın naka bile kanlere büyükken ne ulahanlık norvat kaçıs tuvata mettür. Olur eti Павел Ксенофонтов konfederalistler diyen zi temata. Konfederalizm diyen ideye ete, federalizm ideye ete onda unitarizm. Eti haddak biligin altı harayı. Мен беле хут үле хата болдан. Репрессияны хут нөңел бәң доктор ди. Ола лехин мен һич теме иннеттен бу һич теме нороп бар жоммар һерге бер оңор бут ыр буруугар һем би буруудан аныгын. Эн һич теме кейте болда. Бу жонум туга ден, республикам туга ден, умугум туга ден туруласпы жону хуту хокона хуак Бартын кехен туран ытты жакы йыга би хикит тагас тахпат ден. Ол катылыны вакыт тахтен. Бетин не жо хукун принциптер эке хеллерлер. Бу бир хукун бир хамай хүрүн принципе ден болла токпа. Презумпция невиновности. Ола тете ки аймак онунан тыгынчалы хылларга хайдан келбет хайдытын хама чыпчалы. Кихи бурья толору да кастанан хутунан кени бурда абы харылла лигине. Кенини буруйдан ухакты. Репрессия хыллары гар боллагына лес уру бер шейп келете аткен. Этеди? Сталин выражение табар. Ола ата боллагына че бу бес кехин олабыт. Бир кехи норот өстөө. Төөт дөбур йохуган белебит.
Takastı bu kıyanda kasta behenlerin taharını tanabit. Olan nur burudaki kıcıgöler. Buruyun hine peti bu tüvetki Svetojalahin. Тоа не ти велурот ми е барето вата, велуторот уладе. Колдуние ден е лан наројбон угалдар. Ти миран аллана колдуние вит, колдуние вол бата витте, дак да ја таасте колдуние витте велуронга. Оде. Ја еде. Ојуска ја лампа, максимум мозап, кем кен не кебол на манјата гуала, кен не кебол на тем кем ксенофон таптар. Барта. Лео би ели тебе тебе тебе. Олог кадиктарно государство тугар хулус палават государство ту онда нороттарн тугар италерн тугар лерабит. Онда хевеске била хлам мут. Ани севеске била хлам мут. Јано не тем кадиктарно бо тема не тарирга ја кадиктарно сула онда суто хоко оно тунг танг тупот ќе бириме каде нас пате витен. Вот. Ани ќе бидеме тоа оно сала. Ја лехија 93. Јано Биги жомбут, биги сукка хукомгол лаби жомбут. Балачал бахтик болна турулахан ил бахт болна туа мохоллор аспу болуқтақтар. Кытай мудр естерайт аллар хап. Даже врагу не пожалай жить во время перемёнде. Олга намаран ите беликен керетне кихе хасыхан нақ болон цеп. Вопшастывау мукка болды ите тургуту кеме. Канны барар у мукка. Анна бара в обществага кемиттен кемир тургуту келер. Конкретно ки яхаме, ты чего стоишь ты? Вала ты исторические вызовы де. Тургуту кеме? Ага. А чё бай, тургуту кеме? Ол тургуту кеме гэр... Время испытаний. Да, да, да. Ол кеме ян кайда хатан бэян тюхэк ихтақын онно билинэгэн. Колавор ити ики тюхинча, это тюхинча тогу сюзу хэттэллау революцию кеме. Хаконор отвориме тургуту кемет. Да революция болан түң таң тау, хақалар бүтінні өре тұран, оны кәләне мере преселәйін, күргі, бандиттар, әңін жәте, көхіллар, ғынырықта қағы болар. Ол тургуту кемен хаконор ота бәйті ұлу жоннақ болан әтәңі аспыта. Омы күйеғон нөкөстір. Итінік кемге ровына бәлі хорақтар жа, бәлі шөдік историяны біл бәйтәңін, Хитаналис Таватчан Нуретеллер, да, он же попал в нужное время, в нужное место. Он был бы так исторической необходимости, не так тонар. Он время, каяндаганы, күште, омукка, күште, обществага. Он время, хатан туханар, он ирахан бұғы кемге, это тургуту кемегер, омугу өрет аддан тахарар, жоннору үйеттен үйтар көддік, омук бейтін үйеттен тахарар. Қолы бұры те, хақаныр өте те жоңға хамай ұлу алаттыра тағыстықтарады. Олы лейхім болағына, хақаныр өте бұ әстен албат, өлбөт нұр өт боларын бұ өхетті ғылақ. Кеннегер, оны ол әне ағырырданыз кәріге, оны ағадойды әрітігер үніріктә үтіктері барытын тұлуян, онтын өз сахайдан күйағыран тақсан, ол оны күйақтақ, Онтон тоғу ғыны сылларға да, онтон итіға оқ, еден нәқәннер кәлелдер. Олғынан барам боллағына итікемнер, хақынор отын иккістен тұңылар, иккістен тұлылар кәмеді. Хақынор ота өссі төгіл көддір біті. Хақынор ота олақ бұлыр-бұлыр ғаттан дүрін хілістәк, мұтықтақ, әстіпәт, өлбәт, хүппәтан Аллағы омықтен. Олығын бұ тоғу ғыны сылларға қанықтағана Россия субъектан хамы шөйді бейі олар бұл. Білақ оған алтығылақ, білі студенттар қамсағынларын кәдіңеттен омығы национализмі бұрыйдан, үхіғы бұбуға тиеддән, тойығы оғағы олын қону бейірәбе болу, кемегер омық ханаатан аға күйіскө түспетемін. Ол кәдіңеттен де білі тоғығыны сылларға омық бейтін самасазынан ета, Әңін бары тұхықтан кәлір. Онына мен үйерерім дейін бәр хамай ұлақан тұхыға бол бұд юристер бі. Тоғы таққа хақа бір өттінен халалтата, онына хақа илқатынан бұ юридическе үліға ұхылытшы өпті бәрі. Етін нұр ол оң еуіпті. Ола лейін болдағына жа бұ ұхылытшылақ юристерді ақ болан мұд. Кім қайын дене бейгі амастан
декларация о государственном суверенитете лымма. Ким далы налегин. Тим каяннене Россия даны конституция талыла элегине бу хака юристтара то Михаил Ефимович халалтатынан бу бастагы конституцияны бий лымма. Биле юридическое дең наулахан юрист боларга математическая логика улучшать билах болохта. Олга Намаленина пита математическая логика лах юрист учве юристе. Олга Намбаран. Олог улучшлах улахан юрист боларга ян абстрактное мышление орду күстәк олохта. Логическое генагарде. Логика ден тугой билеча Лабиринт егер кирен баранган жаман нучу байту логика лам батыган батыган маннер ем бурьон хулу батыган батыган мана таккан кала. Абстрактное мышление деген проблематтан үйге таксаган онна бу кийдер хирген көрөгөн таккар хирген көрөгөн. Отчоонун на кийден булуждай деп атырна атал. Хакаки это бол абстрактное улучшу айдылар. Жол ФСБ түттөн эмне бир сака жондор. Тегим анастатып чиймен агнашып палыш кирилин курдук жондор. Были арангачила, терек был бы требить тебе на этом деле. Афанасий Павлович Кириллин, это он аламакадики. КГБ день от тон, КГБ, НКВД, тонкий это халхар органов. Он уки не курдуки ровно это, и мне надо лак, и мне надо лак их вести один. Если это он курсун, он на бетин коллегалар тону хулучи интеллектуальные дек, они были Олоғыман нық мұтығытынан көрбет, наға кеңдік, онына дірінік, онын үддіктік көрер болан, бұл үлі әкелен. Кейі күгібіттан құттанмат, кейі даже күгібіға қайдары көміскөл көрдіктелітін оңыр бұл кейі бол. Нұрокқа сұғының, Нұрокқа, Нұрот жылғатвер позициям, өріқтәк болуын, ханны бары габартер, туғалағын ханны габартер, бітерек болары бітті, хүй болары біттен. Бетін білінерігер, кені көкта бұғытнан өйтден өрігер, қанныгер әқа олақ қайысқатыр ұғылытшып рарығын ұрықта, сетігі кәлетті. Олы бір түйі әбілілер білігін дағаны бұ кәнді кәкімлерге ұғылытшы тағыстылар, дұч оны дарақ санынан, интеллектуалар әрбәқтерінен, жоғырақтар күләлілер, ұч оны дарынан, оны банжеттарынан ғамы әлбәкейлі. Кинлер жолдору бартиен билүү кехите бош колаган токтаганы прорыпе онун орон бу үһө билүүнө хеллене титеган ал. Бийга таттар толоодго бит онур олого способны эппетти. Антан баллагана чорапчылар эми улуччу хитилектер олокко. Тоя такына коркун кудугулу кехи бар болан бу прорыпан орон хахаден омук барын анда өдөгө билдер бит чорапчылар бар. Олар эми Атын ұлысу алаттарын күтті қолды, олғында маң чорапчылар ба. Ола лейін бұл бәйіға итеғайы, бәйекі үверелені, атыттарды тәғағымның күйіште қана кейді. Оттан бейгі тоғуын ұсылларға аңды өйді тағымығар тақыпы культура ба. Аны біл ең глобализация үйетек әлі. Аңды өйдіға меліңсе хұрайан үгіс омы құқ бола тұрар. Күні айпашты омы құқ болар дейді. Өссі де құқ болуға. Олғы ең баллағына қанның бары ромық. Тоқ күйден көрерді. Бұ аңды өді цивилизация термин тоқ мұнан күтті ғымны. Бігігі ақ омық бұғытынан тоқ ғыннас тақпыты омық ұлынар дейін. Ол ғыннас бұт олымқа дейін. Бұ бігігі үйелерге жәкел бұт бігігі философия бұт, бігігі диал бұт, олық қанары бұт, бігігі ұра сана бұт, бұ қабарықты бұ бір олымқа өтімілілер. Ол бігенері бол батақ, оттан әнеп пікен күлің астыбыттары. Оны мені тәғайыбын әнеп пік. Әті пластилин, калес, әген олым сюжететтен тоқтатына ол. Ол әлі ембегі аңды өйдіға тоқ күтті қаспыт. Кендерге тоқтыр бұл мен ғана бар, икке бар. Бұл бастатан тұрын олым қо. Иккейінен болығына кей аймақ историетін тоққары бұл полярны күруқтағығар. Бұл вешіне мерзалатаға. Сүйіңі еттен, жіңіне қайдығылақ түй қайысты өтінің ұрбы тоғыта қақымыға бар. Бұл өгеддәқ түмні үйірге ұнағы тоғысы еттіңнақ тұтан, ғылғылара хатан қаған, тоңғы қаған ағырға өреттен, қолы бұреттен кілер әңін
тоғай хеннелерден, итекер омықтар. Табилеген ол кештен базарыр дейіне барар, олғаннан баран кенлер итіне хатава тақтары. Күнне ағаннан олар олар еті, бұлттаған ахан, табаларын өлірін. Оттан хақан болдағына бұл ұскоту өтческей цивилизацияны қоту мұста берегер көхіріне қалбыт. Кейхаймағы история тұр ұлы достаянялақ. Да. Бұкке. Игорь Геннадьевич, бұл культура, искусство, духовность жөнін жөйді білеген. О күрдік болына раз юбилейдерге дағын, онында мандық бұрыстойды кәпсет, атақ тәпсін олған кәпсетеге дағыны литература тұғынан, искусство, театр тұғынан көйілерген, бейлерген жөйді білебін. Еті бейдді Николай Алексеевич юбилейгер кәлінгінен бір кенігетін романын ағын барыңын, еті құғындар ден ағын барыңын, история, культура, еті нұроттыр алтылығын тұғынан дірің байыз қолындақ тілетін тұраған, оны онна көрім барымын, әддеттен де білер кей, онына жәмін хана бұтын. Бұ суд кейте, судия кейі бұ маңдық білейдәк, маңдық фундаменталіна, тол күлдір болағына бейгем әйеқа, текстер жондар, оны бейі конституция бұт, конституция бұт ерілігі жарым бұхыдынан, оны әрек тұра қаңдықта ақпыт кейінің бұн, оны егін өсі түгіл, бұ бейдіге кәрінген күттан әте хана алыр күн үлістігікер, онына әйген бұ республика айдытығар балатчо ұлақан қылаты келдер бұт, төхі кейі боларың бұхыдынан, бұ бәйім Путь республикаға дейін кінігевін бұқырын күрдік республика бұт символы ме, бір символы аттақ ке, бұт ұғынан емес өйті білеген, әті наскалінің ресуын кейін, оның бұ кінігевін мақтынан тұран тұттар өкін бағарабын әйеға. Мақтал болуын әйеға. Мақтал. Кінігені бүгін кәпсетей бітігер өпті бәдден албытым, білеген олы суыстық Омық бәйтін көңілін тұғығар тұрулағы ұта, республиканың тұғығар тұрулағы ұта ғымын астық тепсектік бар бар. Ол онтан бұл әлбәкі паникалығыр, ол паникалығыр сұйға. Ақанар ұта қайдақтақтығыр ақан кәмінәрі әтенге тұғырағы ұта, онына тұғыруы да тұруға. Ол оны баратын бұ кене көддірер. Бігі бұл бейгі история бітігер, бейбіті республикалан мұқты. Монтон тоғуғыны сылларға ұлу хебескі ұйу сәсттен Норуат Аджақай Варахан жалқаңа түбеген, омықтар ғытта суралар тұрықта құтталар үйеске бітігер, Хақа Норуата иті тұрғытуыны чиестәқтік туаран иккесі республиканы өссі кейін полномушиялақ, өссі күйісті республиканы, өссі ақсан өттінен әлбән, Білей көрі үйерің өттінен күйірін көсіп бітті. Онан мен үйісі республика олақ чақчарына бін, Хақан Орғата өхүйі мүлттіғі оға. Онан бейгіндікі ләқпеттен, онетен тұрамын бұ. Икке республика, сакаравенна история республики, үйісі республика бар болуға де. Ол тоқтайыға берді.